Hnub no peb tuaj yuav me nyuam ntses mus tso, me nyuam ntses mas coob tiag li. Ib tug no 500 xwb. Ua xi npau npau hauv rau nws tsis tshoob. Tuag ho. Cov no yog pas nais yom, yom. Cov no yog pas nais. Tuag, nws coob coob thaum ces nws sib tsuam ces nws tuag cov no. Cov no yog ntses dab tsi thiab cov no na? Cov no ntses dab tsi? Zoo nkauj cov no na. Cov tom ntej no lub loj loj, cov tom ntej lub no na. Ntses dab tsi li? Cov tod yog pas nais, pas nais daj cov tod na. Lub no yog es, no ntses dab tsi ne? No ntses dab tsi li no? Nws tab tom yawm. Cov no yog pas nais os cov no. Mej hais dhau yog? Muab koj los ntov ntawd nws puas tuag? Lawv suav ntses. Muab koj los ntov lawv puas tuag? Tsis tuag, lawv twb tso es tso cov paj xib rau hauv ne. Yus kis tshuab cov paj rau hauv ne. Nws puas laib? Cov paj tsis laib, cov paj na. Me nyuam ntses thauj tau tuaj txog pem pas ntses lauj. Tshav kub tshaj me nyuam ntses ntxeev qab plab os ab zib. Nws twb mus lauj zoo koj muab tawg plej thiab ces paj ib neb kam lais na. 200 tus. Mab daum na, theem siab zog, mab daum tuaj kho rau mab daum. Lub ko yog pes tsawg pua? Ib hnab xwb mas. Mas nqa me, nqa hnab ntawm koj pob kom. Hnab ko ib nyuag loj zog na ko na. Hnab me nyuam ntses daj los me me, hnab ntawm pob ib nyuag loj zog. Cov koj mas cuab, cuab ntev mas tsis tom li. Tsis tom li. Tus koj me los tsis tau me na. Tag kis peb mam nqa has peb los noj. Cov koj loj zog cov pas nais yom. Ntawd ces kaus no koj ib cuab no koj. Pas nais, pas nais mas me a nais dhau los. Ib tug tso ntses tag rau hauv no. Npaj xyoo tshiab peb yuav tau ntses noj lauj. Hãy chơi ổ. Hãy chơi ổ. Hãy chơi ổ. Hãy chơi ổ. Peb tsis tau muaj pem na. Tsev tuaj ua lub tsev rau pem no. Nqa tsis tas mus los? Nqa tsis tau tas mus los? Dej dub nciab xwb. Muaj cov los kheb nyob hauv los ab zib los. Hauv nws cov dej ko mam li qheb mus. Pais los. Tej dub tsis pom li ho. Cov ko yog cov ntses dab tsi? Cov ko puas muaj cov me li na? Paab kas. Muaj tsis mas xav nqis mus kov sab plaws muaj tsis. Ua, tsis kav. Peb hnub kom es cov ntses. Koj tsis tso nws ua pa kom haum haum cov dej los koj muab nws tsa qab hlo na. Hauv pas qhob tiam sis nyob hauv ko hab ces. Muab lawv coj ua a has xaub a has lees ces lawv ntag. Pais tas lauj. Bye bye. Tag kis mam tuaj tshiab. Ne, nkag zog no. Koj no, koj muab nws kov peb nws haj yam tsis muaj zog. Nws tuaj nyob cov dej no mas nws tsis muaj oxy heev, nws tsis tau swm mas nws tseem zog ntaug ntaug ob peb ntu. Peb hnub nws haum ces nws muaj zog. Lub tso ntses tag ces mus khawb kwj pas ntses lauj. Ua cas muaj ib tauv nceb tuaj ntawm koj thiab? Nplej zoo kawg li os nplej na yom. Yog pob kws twb ua siav lauj. Nplej zoo kawg li. Neb ncig tag nrho kuv cov ntoo tuag plaub tsob los. Ntses tag ces peb mus khawb.